enkazlar aşağı yığıldı. Arama kurtarma çalışması yapan ekipler de bu noktada. Evet, bina yıkılıyor şu anda. Bir bina daha yıkıldı. Evet, yan tarafında. Arama kurtarma ekipleri de o noktadan şimdi uzaklaşıyorlar. Bina geriye doğru yıkıldı. Şu anda ekipler bu noktada uyarı yapıyorlar vatandaşları çıkarmak için. Bina tahliye edilmişti. En son gelen bilgi bu yöndeydi. Şimdi ekipler burada ısınmak için binada bekleyen vatandaşlar da tekrardan sokağa çıktılar. Burada yakınlarını bekleyen vatandaşlar artık uzaklaştırmak zorunda kaldı ekipler onları. Şu anda bulunmuş olduğumuz yerde artık riskli bir bölge. Çünkü birkaç bina daha sağlıyorlar. Düşmemeleri için ekipler bölgeyi boşaltıyor. Şu anda o çöken yeni bina için de